May kalima apaset ti sarita, may papan ti panagdalyasat iti taaw nga inrusat kan indaulwan ni Ernest Shackleton ijay abagatan nga ungto ti lubong ijay Antarctica. Iti napalabas gapu iti daydi panakapupok ti bapor nga endurance kadagiti nagdedeket a yelo iti taaw. Nagtungpal dayto iti panakarumet ti bagina agingga iti nagnaynayonan a naalunon dayto nga inggoyod ti danom ti taaw iti uneg ti yelo. Gapuan iti daytoy panakasalbaren ti biagda ti kang runaanen anasken iti panunot ni Ernest. Iti daydi kaaddada iti tenga ti taaw, tinay pangruna idin agandat da, ket ti pumanaw iti yelo anakay pupukan da, tapno mapanda iti kaasitgan nga isla a makita da. Dagidilaan yan talo ababasit a bilog, ti nangikumpiyansaan da, iti namnama da, apakasalbaran da. Inrusat da tinaglayag, asim marakusok, iti saan ang mapakpakadaan, apa nagbalbaliw ti tiyempo iti taaw. Agkampo da iti yelo iti rabii, sa daglayag manen iti aldaw, agingga iti mabailanda, ang makitkita ti direksyon at turturungen da. Pito nga aldaw, ken pito a rabiida, kadagiti talo a bilog, iti tenga ti nagulib a taaw. Sinaranget da, dagiti bimantay ti kadadakkel na, a narurungsot nga aluyo, makabibi na galamiis, bannog, bisin, ken wow. Talo nga aldaw, asaan arimid da peno imalis ni Shackleton iti pwesto na, iti daydi bilog nga ayan na, tapno mapakired na, tirik na, dagiti kakadwana. Maysa kadagiti kadwana tinaadaanan iti nervyos, ket naawananen ti pigsa. Insurat ti Shackleton, kalpasan daydi, nagdudwaak, no makalasat kami amin iti daydi arabii. Addan kadakwada, dagiti saanen ang makarikna, dagiti daduma apaset ti bagida, gapu iti panakayuper da iti lamiis. Maysa kadagitoy ni Blackie, ating mangkenan ti lamiis, ti saka na. Idi sumitngat iti daydi arabii. Kaslaawan latta ti panakabalin ti aasideg da iti daga. Marig na idi ni Ernest nga agpukpukawen ti kapanunutan kannaken dagiti kakadwana. Nasirpat na dagiti bimangkayan nga itsura da, ket nagduadwa, ang makauray da pa iti bigat. Iti agsapa, nasiim ni Frank Wilde, si bibiyag da pa'y amin, no pa'y daydi pakinakam dagitoy, ket agpukpukawen. Iti daydi awan patinggana ay yelo iti masangwanan na, inkarigatan ni Ernest asinirpat ti adayu. Pagamuan, rimwari ti imatang na ti Elephant Island. Awan pa'y pulos turog idi ni Wesley anagnayon anang igam iti timon, ket dinagos na nga inturong dagidi talo abangka ijay isla, nga idi ket nakulaapan iti ulap. Iti daydi may kapito nga aldaw, simrek dagiti talo a bilog ijay danum, an nagpalikmot iti isla. Nagbirok ni Wesley ti pagsangladan da a pwesto. Iti baet ti bannog bisin ken rigat, idi may ka-15 ti Abril, 1916, 1916, nakagteng da amin iti amyana na paset ti Elephant Island. Idi simmanglad da iti daydi isla, inted da ken ni Blackie wenno Perce Blackborough ti pamadayog nga isuti kaunaan a tao a simmanglad iti Elephant Island. Kalpasan ti upat tagasut ken 77 nga aldaw, manipod daydi panagluwas da ijay grigrikan a nakairugyan daydi ekspedisyon da, simmanglad da ijay diso a Cape Valentine ijay Elephant Island. Napanaganan da iti isla nga elepante wenno Elephant Island, gaputa arig na ulo ti elepante ti pormana. Nupay addamet dagiti nagisurat iti pakasaritaan at tinakaygapo iti daytoy, ket daydi panakakita ni Kapitan George Powell iti kalabes a siglo, 1821-1821, iti ayop ti taaw nga elephant seals. Dadakkel nga ayop dagitoy nga agbyag iti nalamiis at taaw nga umasping iti dugong. Daydi nga isasanglad da, ti umuna panakabaddek da iti daga. Saan anapengdan dagitoy ti nalapunos iti naglalaok a karirik na. Adda kadakwada ti nagpagpaggaak, gapu iti napalaus aragsakda, iti panakarik namanen dagiti dapanda iti daga. Nagpidot da iti bato, ken nagakop da iti darat, tapno riknaen da dagitoy ta kadagidi akanito kat kasman balitok dagitoy ti kapateg ken kinakaskas daaw da. Adu kadakwada ti nagsagaba iti nakarkaro ngem dagiti dadduma. Adda dagidi nagamangaw, na addaan ti nervyos ni Hubert Hudson, bayat daydi panagdalyasat da iti bilog.
Daydi naglipusanan aragsak da, iti daydi pa nakadanon da iti daga, as ibibiyag, kalpasan ti adu ang naglabasan da, ang nalabas a panagtuok, banog, bisin, ken lamiis, iso daytoy tinangigapo ti panagrasok ken panagpallaw ti riknada, akasla pan nakapukaw ti panunot dagidi dadduma. Nagpagpaggaak da iti kastaunay. At dapay maysa, anapan nangala iti wasay. Iti diary ni Wordy, maysa siyentipiko akadwada, insurat na daydi lagip na iti napaspasama kadagidi akan ito. Ket inladawan na daydi karkar na, naigapuanan a panagpatay da iti sil, nga awan sa bali agapo no di tapno makapatay dalaeng. Ket garaw daytoy iti idi akinamauyong. Binayan ida ni Shackleton iti apagapaman a panagipenekda iti daydi kaririknada. Saan na ida pinawilan adaras? Ngem kalpasan ti saan a nagbayag ket pinasardeng na ida, ket napagsublina ti disiplina kadakwada. Iti umuna gundaway, nakakaan dagiti tao iti napudot at taraon kalpasan ti 5 aldaw a panagbisinda. Kalpasan na, pinaginana ni Ernest ken pinaturog na ida. Naatake iti sakit ti puso ti inhenyero ani Louis Rickenson iti daydi idadatengda ngem 5 daytoy. Saan met nagbayag ket inopera dagiti 2 asurhano ni McLean ken McIlroy ti saka ni Blackie anakanen ti lamiis. Kadagidi si Marsarano Alawas na ipaima ken Frank Wild ti panakay matunda. Iti baet dagidi adu a naglalaok a nakaringguran da, nabailan met daytoy nga urnosen na ida. Iti dayta pa nakagteng da iti takdang adaga, arig na narunutan dagidi 3 abilog da. The James Caird, Stan Comwills, ken Dudley Docker. Ngam dagitoy tinagnayon at algad tinamnamada, ket inalwadan da nga impaigid dagitoy. Nagyanda ijay nagsangladan da a Cape Valentine iti 2 arabii, kalpasan na imalis da na panititakdang iti ungto ti bantay a yelo. Nangipatakder da iti temporaryo akampuda, iti basit kan akikid akabatuan, apaset da itoy, ket pinanaganan da ti Point Wild. Makadomingo, manipod dimteng da ijay nga isla, inkadeng ni Ernest mangibanag da iti ipapanda panagdawat ti tulong ijay South Georgia. Amuna, nga adda estasyon ti pagpartyan ti Baliana sa jay. Amuna met nga awan mauray dang agarayat ijay isla ti Elepante, wenno Elephant Island, no dida agunay. Nagplano daytoy at turungan na ti estasyon dagiti balyanero ijay Stromness ijay South Georgia. Agarup 8 amilya ti kaadayo ti ballasiwan da iti taaw, manipod ijay isla ti Elepante a paggapuanda. Kasapulan dalya sa atin naman ti tenga ti managbalbaliw, ti rugsunang a taaw, ket iti daytoy a panaglayag na maysa kadagiti bilog ti may sagana nga agpaay. Kadagidi at tiyempo, no pa'y naritor unay dagituyan, kat agpaparis dan ang makasapul iti panakatarimaan, nagkamatelek dayto iti kabailan ni Macnish a karpintero. Inpakaamo ni Ernest day digandat na kadagiti kakadwana, kat idi nagdamag no sino kadakwadat ag voluntaryo akmuyog kankwana, maysa kadagiti kakadwana tinagitagay ti ima na. Iti panarita ni Frank Worsley a kapitan. At dapay laeng talged ti panagbiag iti sumagmamano alawas ijay isla idi. Ngem kastaunay ti panangipateg dagiti tao ken Shackleton ket kastaunay daydi kinapudnoda ken kuana ta simmamay da akasla di da naaddaan at padas anang pukaw kuman iti kasdi a kaririknada. Naregget dalata akas daydi karegget da idi Agosto 1914, 1914 iti daydi panagluasmi iti 2 atawenen a naglabas. Napanunot ni Ernest ti mangurnos ti basit a bunggoy a matalek na, makaandor ken mangikarigat a mangibalin iti daytoy a misyon. Bulan daydi ti agkakarungsot a bagyo ti dalya sa aten da taaw. Saan mapugtuan ti panawen, nasipnget ti tangatang, kat awan ti panagsarsardeng ti agkibor nga angin. Nakasang a panunuten, dagiti mabalin a mapasamak a may pasabat kadakwada, ket iti daydi nga igandat da, awan to pamakawan ti kabasitan abiddot. Biag dati agnaynayon ang nakatanggaya iti panakisinnugalda iti ipagtentigasa. Idi may 20 nga aldaw ti Abril, nagbagyo iti angin. Kenyebe, iti ayanda nga isla. Iti amyanan daya ti ayanda,
nagaapiring, dagiti dadakkel a bantay a yelo, wenno glacier, naguyas, iti panangiduron, dagiti napipigsa nga angin. Nakakamegda iti dua asil, nagtakdang iti daydi ayanda. Dagito iti linutod da nga intaraon, ken nangalaan da pay iti taba, nga inusar da iti apoy a pinagluto da, ken sinagdanda a pinagsilaw. Daydi kusinero da ani Charles Green, adi pulos nakain-inana, ket naglusdoy a naawanan puot iti daydi nga aldaw. Impay ipa ni Ernest daytoy iti daydi tolda a pagiddan na, ket pinabantayan na daytoy tapno aginana. Maysa ni Charles kadagidi kakadwada, naupapay unayan idi, ket kasla naawananen tinamnama na. Nabannugak unayan, kayat kunti maturog, ket saanan nga agriing, na kunana. Binilin ni Ernest, dagidi kadwa ni Charles iti tulda, adida palubusan arumwar daytoy, agingga iti di na ibaga, wano di ibaga dagiti dua amang nga bagas, da Maclean ken McIlroy, na imbagan daytoy. Simublat ni Ernest nagkusinero, iti daydi a tiyempo. Ket nabang-aran daytoy, idi napaliiw na, akal paasan daydi panakainanana, nagsublimat laeng tiregta daydi kusinero. Iti sumunong aldaw, si Maya at basit daydi tiyempo. Ket inkagumaan a pinasayaat ni Harry McNish daydi James Caird, nga isut kadakkelan kadagiti tallo a bilog, ken agrukod iti 7 metro ken 6 puntos. Ti katidug na. Iniramidan na tilinged ti rabaw na manipod kadagiti kalub ti kahon, ken kadagiti awit da nga upat a pasagad nga intrantada a gusaranda a pagsanglad idi iti Graham Land ken Wilhelmina Bay. Kadagiti tallo a bilog, daydi James Caird laing idin ti addaan pakabalinan na pay nga iremedyaran a patalgeden makaibael iti dawel ti taaw. Sinulatan ni McNish dagiti rengat dagiti kayo, ket tinakupan na ti kanbas ti bilog. Inaramatan na daytoy iti daydi pinartuat na apang pigkat, manipod iti pabelo ti lampara, pintura, ken dara ti sil. Pinasingkadan na ti duri ti bilog, ket nangaramid ti nayon at takkel ti layag na. Pinatalgad na pinasayaat ti abbong ti rabaw na. At damanen dimteng ang napigsa nga angin, idi may ka-22 ti Abril, ket naitayab day di may sa paglutuanda. Intuloy dati nagguyod kadagiti kargamento da, naibati pa idi kadagiti bilog, ijay muna ang nagkampuan da, idi nagsanglad da. Nagsagana dati danom balunan da, iti day di panagdalyasat da, nangumung da iti yelo arinunaw da pinagdanom sa da impisok iti 2 bariles. Kabayatan day di panagsagana day ti panagbiyahe ti James Caird. Inrugimet dagidi daduma, tinagkali iti Sinan Cueva iti bakras a niebe, tapno aramidan daytoy akampuda. Ngem nagnaynayon ti panagayos ti niebe, aggapo iti ngato ti bantay, ket insardeng daday di gandat da. Idi may ka-23 ti Abril, pinili ni Ernest dagiti 5 akadwana. Ni Worsley, gapo iti naisang sangayan agalad na iti nabigasyon. Ni Crean, gapo to saan laeng addaanan dayto iti adu apadas iti Antarctica, ngem gapo iti kinatalgad ti tured ken kababalin na. Kinasapulan na ni McNish, tanupay nataengan daytoyan, nalaing daytoy may panggap kadagiti bapor ken luglugan iti danom ken naalisto. Innayon na ni John Vincent, tamalaksid iti kinabanag ken kinapigsana, adu dagiti mapaspasugkyan na kadagiti kakadwada, gapo iti kinasutil na, ket nung mabati daytoy, mga saan ang makaibtur dagiti kakadwa na ang mabati iti isla, ket agririnibok da. Pinili na amay samet ni Timothy McCarthy, nga agtawan iti 20 ket maysa, ngem naragsak akadwa, ken addaan kired iti panagitured, ken panagibtur. Maysa manen a bagyo ti limneg, iti dimteng, iti agpangal daw, ket naguyas dagiti yelo iti rabaw ti dano manipod laod a nagpadaya. Umasidag manin ti panawan ti lamet, ket saan agbayag, dagiti yelo a nagwaras iti rabaw ti danom, ket agdedekket danton. Simmangat da Ernest ken Frankwal iti rabaw ti turod, a simango iti baybay, tapno paliiwan da dagiti yelo iti taaw. Nagsisina pay laeng, dagiti nagtatapaw a yelo, ket inkadeng ni Ernest, as saan dan ataktaken pa iti panagiluwas da iti James Caird, amapan mangala iti arayat. Iti dayding aldaw, may ka-23 ti Abril, imbili ni Ernest, dagidi nabati akakadwada, ken ni Frank Wild.
22 dagiti nabati ijay isla ti Elepante nga indaulwan ken inmatunan ni Frank Wilde bayat ti panaguray da iti idadateng to ti salakan nga apan gunoden da Ernest. Kumporme kadagiti dua ti orayan da. Ti dumteng a may sarong a bapor wenno ti salakan nga idanon dagiti napan nagpaarayat. No pagdasigan ti tsansa ti panakaipagteng ti arayat babaen kadagitoy agpada dagitoy nga awan syertuda. Isuda pay laeng ti muna ang nakasanglad iti Elephant Island. Kaya't naasawan ket awan ti mapmapan a bapor iti dayta adisso. Iti sabali a bangir daytoy may rusat a panagdalyasat ni Ernest ket dakkel a panakigasang-gasat iti taaw iti panawen a kapeggad na unay. Awan pay pakasyertuan na aday di bilog nga inkagumaan laeng ni Macnish at tinarimaan ken sinimsimpa ket makabael to pay laeng. Basit ken narapis a lalaki ni Frank Wilde agtayag laeng daytoy ti 5 a kadapan ken 4 a pulgada ngem dakkel ti panagraem dagiti amin a miyembro ti ekspedisyon kenkuana. Binili ni Ernest daytoy ano kas pagarigan ta saan ngagbaligi daydi ipapanna panagpaarayat ket dida makasubli masapul to agandatan ni Frank nga ipan ida amin ijay isla ti Pangallilaw wenno Deception Island iti sumuno a panawen ti panagtubo. Nagsurat ni Ernest iti opisyal a bilin ken pamakada ken ni Frank Wilde. Daytoy ti linaon na. Patgek a kabalyero, iti kanito ajak malasatan daytoy a panagdalyasat iti bilog a mapan abagatan a Georgia. Aramidam amin a kabaelam a pangisalakan iti umong. Addaken ka ti amin a panangidaulo, apaman a makaluwas ti bilog manipod iti isla. Ket amin nga akem, ket adda iti babaen dagiti bilin mo. Iti panagsublim ijay England, makisarita ka iti daydi komite, namnamaek nga isurat yo, sika, ni Liz, ken Hurley, daytoy ekspedisyon iti libro. Salwadam ti panakabiyang ko. Makitam kadagiti dadduma asurat, dagiti kondisyon a napagtunosan may papan iti pannangted iti maadal ken pammagbaga. Sika ti mangibanag iti daytoy ijay Inglaterra, Britanya, ken ti kontinente. Ni Hurley ijay Estados Unidos. Agtalekak ken ka, ket patinayon iti dayta akasta. Diyos ti mangted ti bileg iti aramid ken panagbiag mo. Mabalin mo nga idanon ti panagayat ko, kadagiti tattao, ken ibagam, nga inaramid ko amin a kabaelak. Toy si pupudno, Ernest Shackleton. Idi, may ka-24 ti Abril, 1916, Lunes Santo, insagana dati James Caird nga impan iti rabaw ti danom, kalpasan ti panangremedyo ni Macnish iti panakapatalgad na. Nangikargada iti nasupot a darat, tapno agserbi a balas amang balanse iti dagsen iti uneg na. Nangikargada ti nagyelo a danom nga agpaay nga inumenda. Nangitugot da iti instrumento a kompas, sextant, angkla a paglayag, garet a pangrukod iti paggas ti angin, larga vista, ken grapo ti datos, wenno chart. Nailista dagiti balon da akas iti sumaganad. 30 a pakete ti posporo, 6 ket kagudwa a galon ti paraffin, maysa a lata ti likido a mayasping iti alcohol wenno methylated spirit, 10 a pakete ti pagsindi, maysa a kahon ti asul a silaw wenno silaw a pagsignal, 2 a kusinilya, maysa paglutuan, 6 a sleeping bag wenno naimang a pagturugan, sumagmamano a medyas, kandela, lana a naggapu iti taba, supot ken rasyon a taraon. Iti daydi imuna panangidurunda nang ipalyas iti bilog iti baybay, gistay nagbalinswek a napatog ti bilog gatay purwak da Vincent ken Macnish iti danom. Ngam nakabalans iti bilog ket idi makagteng da iti adalam a paset ti baybay, impasibay da daydi may sapay a bilog a nangikargaan da iti probisyon da ket inyalis da dagito iti James Caird. Nagsubli iti namindwa ti Stancomb Wills ano panangala manipod takdang iti inyallawat na akasapulan nga itugot da. Iti daydi imo na panagsubli ti Stancomb Wills iti takdang ano panangikarga kadagiti nabati a balon nga itulod da iti James Caird na irareb daytoy. Kinapilitan nga impakbuda dayto nga impattog tapno may katidanom iti unag na
sakbay, nakasubli anang itulod iti karga. Iti daydi may kadwa pa nagsubli ti Stancomb Wills, nagitulod, ginuyod na dagidi 2 bariles ti danom iti likudan na, sada insalta nga inkarga dagitoy iti James Caird. Idi nagtenga ti aldaw, nagsubli ni Ernest iti takdang, anapan ng patalged kadagiti maudi abilin na Kenny Wild, ken nagpakada kadagiti nabati a kakadwada. Kalpasan na, naglugan daytoy iti Stancomb Wills nagpaytulod iti daydis James Caird, nagururay idin ijay adalom apaset ti danom. Apag-akar na iti James Caird, nagtuloyan nagluwas daydi grupo da Ernest, Worsley, Green, Macnish, McCarthy, ken Vincent. Inrusat dan daydi panagdalyasat nga itilaksid, ti panangipagarop wenno pananga rapaap da, ket nagbalin nga isut kaindaklan pay laeng anay banag akasta, iti taaw ti Antarctica agingga iti agdama. Nagnayon nagpayapay dagiti nabati iti igid ti baybay. Nagmatmat ti derda ijay agingga iti didan na sirpat ti bilog, nangiyawatan da iti amin anamnamada. Saan nagawidan dagiti daduma dagiti luada. Ammuda, nga awan pay nakadalyasat a bilog iti tenga ti daydi kadakkelan a taaw, agrungsot, ket mga lunon kadagiti kadadakkelan a barko, akas awan anyaman na. Daydi James Caird, ket may salaay nga ayam, pagangawan to nga ipalpal langatok, dagiti agragrag o adaluyon, ket tilangen panangaasi ti gasa ti mabalin a mangispal kadagiti innam a nagluwas. Awan ti siyerto na may banag da daydi gandat da, ket no didan to makasubli, di pay ammo dagiti nabati, no anya ti masungad ti biyang da kadagiti dumtang nga aldaw. Saan na nagtaktak ni Frank Wild, anang burak iti daydi mariknana nagliday dagiti kakadwana. Dagos nangiwardas da ito iti taminganda pangibawinganda iti panagrikrikot da. Iti biyang dagiti nagluwas, ammuda pay napeggad unay daydi panagluwas da, isulaen ti pakabalinan ti panakaysalakan da. No saan da nga iwaya ti makigasang-gasat mapan agpaarayat, agururay kadakwada amin ti siyerto nakatay. Saan maanduran ti siya sinuman, ti ritor ti tiyempo ijay adiso iti nabayag. Kastamet karkardayo nga awan maisarong wenno mayaw awan na barko mga law kadakwada ijay Elephant Island, iti dayjay nga ayanda apaset ti taaw. Apaman daydi panagluwas dagiti innem iti James Caird, induron ida ti angin naggapo iti laod. Idinto ta, inturong da tinabigasyon da iti agarop daya, tapno malisyan da dagiti agbalbalay a yelo apatag, anay waris iti rabaw ti danom. Idi agalas 4 ti malan, nagtengan da ti wangawangan ti baybay, timipunan na iti taaw. Imbabada day dilayag da, sada naggaod, agingga idi nalabsan da amin, dagidi naywara a yelo. Di makkel ti danom idi rumabi iket nagkarigat da anang luto iti daydi panangrabiida. Insurat ni Ernest iti libro na kalpasan daytoy apasamak. Ti pakasaritaan dagiti sumaruno asa nga 10 ket 6 nga aldaw ket maysa a kaingatan, panagi karigat iti baet ti nadawel a danom. Impaka ti taaw sub Antarctica, ti kinapudno ti ranggas na iti tiyempo ti langay. Nangidutok ni Ernest iti panagsisinublat da nga agturno, iti panaggaod. 2 nga oras ti batang ti tumunggal maysa, mangiggem iti timon. Pinagudwa na ida a grupo. Dabuntog ti panaglayag ti bilog, ta agingga iti 3 milyalaeng kada oras ti madalyasat da, kadagiti nagbabaitan dagidi nagtatapaw a yelo. Makairaos da iti 6 wenno 70 milya iti tunggal aldaw. Nabasa dagidi garet a pagturugan da, ket nagkarigat da anang mentenar iti pudot ti bagida. Nagnaynayon, ti panangyalis-alis da, iti daydi supot ti darat, abalas da. Dagidi mabasbasa nga arwaten da, adipay nasuksukatan ti 7 a bulan, ket timangkenen ti panagkapet da, kadagiti lupuda. Inkagumaan da tinangipaunag iti taraon iti baet ti panagdakes ti panawen. At dabalon da nga agarop 7 galon alana, ken kandila, apagsilaw da, ket sinalimet matanda da ito'y tapno makaanay agingga iti magtenganda ti gandat da.
Kinasakpulan ti panagsisinublat da iti upat nga oras ang nagbantay iti timon. Maysa ti mang trabaho iti layag, ket adda may katlo amang karas ken mangkubwar iti danong nga umuneg iti bilog. Sumaron nun tumet a sumublat ti may kadwa a grupo tapno makainan na, dagiti muna iti basit alinong iti sango ti bilog ket sadan tuman sumublatan. Tunggal nakisayanan ti danom nga umuneg, usarendan ti bomba a pangabat iti nabati a danom. Nakaparigat daydi kanayon a panagbagbagkat da iti daydi nadagsan a balas, nukas di, nga iyalis da daytoy tapno mausar da ti nakaluban na a bomba. Nagrungso ti panawen iti daydi may kapat nga aldaw da, ket sinabat ida ti napegges nga angin, a naggapo iti abagatan laod. Daytoy ti nang pwersa anang pabannayad iti layag da, agingga iti nakalabas daydi nga angin. Iti daydi amalem, adda nakita da nga agkatang-katang apakailasin ng tirakrak, ken dadael a pinagarupda ket naggapo iti maysa na dadaelan a bapor, iti paset nga abagatan ti Cape Horn. Pagaam mo at ipaset ti taaw iti abagatan ti Cape Horn no bulan ti Mayo, ket isu ti rumswaan ti karurungsutan na bagyo ti taaw iti lubong. Ditoy ti pagpatinggaan daytoy may kalima a paset daytoy apakasaritaan. Iti sumarano a paset, daytoy a panagdalyasat damanen iti taaw, ket awan sa bali at talekda iti panakagyasang-gasat da amang sarakusok iti peggad, no di isisudalaeng nga innam nga agkakadwa. No kasano ti kabayagda ken no maragpat da ti gandat da ket agpannuray amin iti pigsa tinakam ken ti talekda nga agbiag. Intay surutan dagitoy nga abenturero iti sumaruno amay kanem a paset.